Et kasvada suureks, peab olema väike. Et oleks elu, peab paistma päike. Et oleks õnne, peab olema sõber, kes aitab sind ja abiks on kõiges. Suur aitäh teile, et olete leidnud aja muinasjutu raamatu ükspeist peab hoidma tänu õhtule tulemiseks. Meil on nii hea meel, et meil on nii palju sõpru, kes meie unistuse aitasid teoks teha. Ilma teieta oleks praegu neid raamatuid siin laual. Saalis ja ka raamatu kaanel on näha lillasid karusid. Ja see ei ole üldse juhuslik. Meie raamat on saanudki inspiratsiooni kiusamisest vabaks programmist. Kõik raamatus olevad lood on väärtuspõhised ja õpetliku sisuga. Ja me loodame, et meil õnnestub läbi raamatu anda edasi mõte, mis kiusamist meie ümber vähendaks ja et tekiks saaks sellest märkamine. Kiusamisest vabaks programm on ellu kutsutud ja välja töötatud Taani Kroonprinsess Mary Fondi ja Save the Children Denmark koostöös. Kuna meie raamatu kangelased ehk lugude autorid muutuvad juba kärsituks, nad on siin juba tükk aega olnud, siis me ei räägi palju juttu. Ja tahame hakata tänama sponsoreid ja toetajaid. Üks asi saab alguse niimoodi. Kõigepealt tuleb idee, siis tuleb materjal, siis tuleb meeskond, kes aitab selle trükikõlbulikuks teha. Ja siis tulete teie armsad sõbrad, kes meie unistuse aitate ellu viia. Ja kõigepealt me tahamegi tänada teid head sponsorid. Enar Karuoja. Karu. Võid saate pärast Karuga pildistada. Tanklakett, Heppa, Aramet. Muuseas, juba kolmandat korda meie projektis. Pargi Resto. Eesti Lastekaitse Liit, keda esindab Piiverull ja Maria Tamsaar. Marve Tiits. Perekond Sõrmus. Lasteaed.
Aare Indremäe. See on meil pildistama. Aga kes nüüd... Nüüd soovime tänada meeskonda. Kadri Hunt. Võitleksin veel Kadri kohta seda, et ta tervitab meid kõiki Portugalist. Meil on väga hea meel, et Kadri andis meile loa oma laulu pealkirja kasutada. Et see on ka raamatu tagakaanel ära trükitud. Ja tal oli väga kahju, et ta ei saa täna meiega olla. Aga ta saab meie üritusest osa video näol. Illustraator Raili Reispass. Kes on minuga olnud kolmes projektis, alates aabitsast, töövihikust ja nüüd muinasjutu raamatust. Aitäh teile Merili ja Reelika! Kiusamise vastu võitlemine on meie kõigi ühine eesmärk. Ja kui me seda raamatut kokku panime, siis me mõtlesime, et tahaks, et keegi Eestis nii-öelda meedias särav inimene ka meie raamatusse midagi panustaks. Ja me palusime kirjutada oma loo Maia Vahtramäel, kes kahjuks täna ei saanud meie juures olla, sest ta on Belgias, Budapestis. Palusime kirjutada oma loo Heiki Nabil ja palusime kirjutada oma loo Daniel Levi Viinalassil, kes vabandas, et ta ei saa olla meiega, aga ta saatis oma video tervituse. Johanne! Emma, Mariette, Kristoffer, Kevin Kris, Ain Markus, Fredi, Roger, Clara, Drago, Laura-Liisa. See raamatu mõte tuligi sellest, nendest lugudest, mida lapsed karude koosolekul rääkima hakkasid. Ja mida laps karuga üksi olles, kas lugemisnurgas või diimani peal rääkis. Ja need lood olid väga tõsised ja südamlikud. Ja need lood on läbi lapse silmade lapse vanemad kirjutanud sinna raamatusse. Aitäh teile lapsed! Et üks laps on meil siit puudu, tema on kahjuks haige. Aga tema on karikakra rühmas alati oodatud mängukaaslane. Ja mõned lapsed, kellel on vahepeal olnud vaba päev, tulevad sellepärast lasteaeda, et saada väikse sõbraga mängida. Ja see väike sõber on meil ka raamatu kaane peal. Tema nimi on Inger. Thank you.
armas Mai . Armas Reelika . Head emad , head isad . Head sõbrad . Sõnu ei olegi . See on midagi ennekuulmatud , millega te olete hakkama saanud sellise vägeva asjaga , te olete kõik andnud oma väikese , aga see ei ole mitte nii väike , vaid see on nii väike panus . Teate , mis tähendab sõna panus ? Teate , muidugi te teate , et see raamat , selline tore raamat sai valmis ja sõber Karu rõõmustab väga-väga selle üle . kuna sõber Karu käis vahepeal ilma sallita ja tal on hääl ära , ta ei saa rääkida , siis peame meie seda tegema koos Mariega . on nii , Maria ? on nii . Maria küll , et täna proovis veel , et apteegist , et mingeid rohtusi saada , et hääl tuleks tagasi . laste kallistus raamatus Karu hääle terveks . ja sõber Karu on igale teile üks pisikene üllatus . see on üks tore mäng , mida sa saad mängida koos oma isa , ema , õe , venna , onu , tädiga või lihtsalt oma hea sõbraga . nii , me Maria anname nüüd igale lapsele üle . just nii , ole . nii , palun . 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 nii . palun , kas kõik head kaaslased said siit ? on kõikide ? jaa . raamatukaanel olevale ka paneme sellele vahvale tüdrukule . ja selle saab ka karikaklarühm . sest et ükskõik , mis aeg ei ole , sest igal ajal peab üksteist hoidma . aitäh teile . nii , ja ma annan selle teie õpetaja kätte . nii , aga anname koos kotiga , et ma võtsin välja , et mul on ka siukene , et ei olegi sõnu lihtsalt , et selline . nii , aitäh . ja teine samasugune kell läheb lasteaiale . Reelika , ole hea . on see tuttav teile ? jaa . tegelikult ka on tuttav või ? täpselt samasugune ? jaa . keegi ütles ei , mis ei tähendab ? pilt on sama . pilt on sama , aga mis siin on , mis siin on teistsugust ? karp , mis selle karbiga on teistsugust ? täitsa õige . jaa , aga see ei ole lihtne karp , see on selline heade mõtete , heade soovide . ja mõnikord , kui ei ole , on selline tunne , et mitte ühtegi mõtet enam peas ei ole . siis saab selle pisikese kohvri avada ja siit tulevad head mõtted . aitäh , see heade mõtete kohver on sinule , Mai . ja ma tahaksin , et sa avaksid selle ka kohe ise . sealt tuleb kohe kõige suurem hea mõte välja . ma tean , et lasteaia direktoril on alati igasuguseid mõtteid , aga mõnikord on ka niimoodi , et saavad ka mõtted otsa . ja siis see teine pisikene kohver on direktor Reelikale . aitäh . kas see oli mai , see oli , kas see oli aprillikuu või ? me olime Mariega oma töökabinetis või tööruumis . me istume seal niimoodi , et Maria on ühel pool lauda ja mina olen teisel pool lauda . ja telefon . tere , mina olen Mai Kehra lasteaias Sille . et me tahaksime teha sellist raamatut . mis raamatut ? Maria kuulis ka kõike seda . ja kui ta , Mai hakkas siis rääkima , mida ?
siis Marie voolasid pisarad. Minul hakkasid ka pisarad tulema, aga need olid õnne, need olid uhkuse, need olid rõõmu, need olid julguse, need olid austuse, need olid sallivuse pisarad. Aitäh teile, lapsed! Aitäh teile, Mai! Aitäh, Reelika! Aitäh teile, Vanel! Lelle rahvamaja! Kõik see, mida te siin täna näite, on tänu Marinale. Kallis Mai, meil on nii hea meel, et sa jälle sellise uue ja ägeda asja ette võtsid ja meid tegudele suunasid. Keegi on öelnud, mida rohkem sa oled suures segaduses olnud, seda enam on su mõistus avatud uutele ideedele. Oleme tänulikud, et sinu ideedel pole lõppu ja tegudel piire. Ja ongi valmis meie oma muinasjutu raamat, kust lastele õpetlikke lugusid lugeda. Aitäh sulle! Ja see tänu on Kari Kakra vanemate poolt. Aga ma ütlen veel kord. Minule meeldib tööd teha meeskonnana ja üksinda. Ma ei suudaks iialgi neid asju teha. Kõige olulisem on lahe meeskond. Armsad lapsed, lapsevanemad, kõik pidulised. Eestis on juba nii, et on suvepealinn, on kevadpealinn, on talvepealinn, on kultuuripealinn, on klaasipealinn. Et kohe ei oskagi öelda, et meil on siis raamatuvald või kirjanike vald, see ei olegi enam aastat, kus meil raamatuid siin ei ilmu. Ja sellel aastal on see juba kolmas. Et on nad siis lasteraamatud, on nad ajaloraamatud või on siis sellised täiesti erilised raamatud nagu see täna siin. Et see on igal juhul väga vahva ja see on tõesti eriline raamat, sest näete, kui palju on sellel raamatul kirjanike. Et kes teist siis selle autoriõiguse saab, jääb minul küsimus püsti. Aga igal juhul ma soovin, et teil oleks need lillad karud head sõbrad edasi ja hoidke üksteist ja et teil tuleks neid suuri ja ilusaid mõtteid ikka veel ja veel. Aitäh sulle, Mai! Nüüd ma astun lapsevanema rollist välja ja olen Kehta lasteaed Siller direktor, kes tänab suurepäraseid lapsi, kelle üle lasteaed on nii uhke ja õpetajad, kes selle kõik teoks tegi, sest ilma oma õpetajat, et ta ei oleks ise seda raamatut teinud, on ju? Tehke õpetajad, suur aplaus! Siin on lastele kotitäis kommi, sest et karudele ikka meeldib ju maiustada, eks nad siis koos lasteaias maiustavad. Laura Liisa. Johanne. Roger. Christopher. Ain Markus.
Tervist, Rago! Ma tänan teid kõiki! Sügav kurmartus teile kõigile, kes te kohale tulite! Aitäh, lapsed! Aitäh, lapsevanemad! Imeliste laste eest ja meeldiva koostööst!